Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir lafkhoer lawr, nawr muiqdui dui-eu lafsawq khoer, nawq nae gha haw-eu khoer aqgeujeq maqsiq. Tiqghaq lawr nar, muiqdui dui-eu lafsawq lawr-iq, khof-ir zeur deuq haw-eu laf. Maqngeur nar tiqghaq lawr nar, pyur panq mawr haw-eu laf. Maqngeur nar tiqghaq lawr nar, muiqdui dui-eu geufmawf duidui-eu lafsawq, nawr aqcawq nae nawq-anr bifnaeq gar nawr za-euq laf laer jir ni jawr-eu paq. Ngar jir ni yawqha yawqha sharnoeq haw lawr-iq, ngaq-euq daefzir lafkhoer nae muiqdui dui-eu lafsawq khoer aqgeujeq nya laer sharnoeq ngae tiqjawr, ngar khoer nae ba zaq ghae ngae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Khoer nae ba zaq ghae nae ngar sanqbof dzaw ngae, pawsaq-anr pawsiq laer tov dzaw ngae aer ma. Ngamaf sanqbof dzaw nymr bae-euq รถสิบล้อ teu nyiq mawr smq mawr laer ของขวัญ tiqbyan ni tawq-awr nae-euq tiqpov lar-aq lawr-iq. ของขวัญ aqgeu deuq nae lar nga laer nar, Australia meuq-eu jawr-eu zaqdeuq nae aqyawfmaf Christmas keuvlar-eu mirnae, Taiq meuq-eu jawr-eu irsaqyaq deuq-anr cawba ler le laer noeq-awr nae ของขวัญ tiq ghaq tiq กล่อง toer nae baflaf lawr nga. Nar khoer lovlar-anr nae ngamaf yaq 400 dzae jawr khoer jir ni tiq ghaq tiq hmq tiq hmq tiq hmq bifnaeq-a lawr-iq. Nar khoer nae ba ngamaf nar yaq lawr irsaq saq-eu or, miqdzaq khawf yur maqjav lawr-iq. Irsaq yawrsaq khoer nae ba heugar 10 khof 20 khof juq paw nar. Nar teumirnae lafsawq-anr maqya ngae tiqjawr garma kanr le-aer garma cancan of le beu ngamaf. Ba sanqtiq nae gar of keuvle aer ma. Garma kanr le of le yawqha nav ของขวัญ baftaq nae panpan-aer nawq-eu aqgeujeq anr nga, ngaq aqgeujeq anr nga laer laqkhaq yaw-aer caer maqngeur nya lor-e. Nar ngaq-euq ของขวัญ bae aqjeq jeq anr nga laer nar, ไม้ปิงปอง lawr, ปิงปอง taev ner gha-eu maqngeur nar ลูกบอล ลูกเทนนิส maf teu maqaer, siq maqaer, nar การ์ดคริสต์มาส nae อวยพร naeq lawr guiqlanq dawq bif-eu guiqlanq bif-eu laer noeq nae bof heulof-aer maqaer, ตุ๊กตา maqaer, tiqbyan ni anr lawr-e bawkeuv keuv ma nae. Teumirnae iqnan keuvni laqkhaq yaw-aer ma-aer caer nya-eu gar bae noeqkeuv nar, aqyuif aqnyir deuq jir ni muiqdui dui-eu lafsawq yaq-ar ngae maqaer, huiqlar ngae maqaer, ghawqmya jeq jav taq-euq paq lawr-e. Aerkhawf ni iqnan ngar aerkeuv mawf-eu lafsawq khoer nga laer-aq, heu navmaqtser, ngaq nae za haw lafsawq navmaqtser, aqduimaf nae dzeurlar ngae za haw lafsawq navmaqtser, poeqdui dui khoer-aq aqgeujeq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur mae lawr-e. Sanqpaq Yeqsur teu lafsawq aqgeu deuq nae oe nga. Aqyawf-aq mqtav nae oe-euq mae lawr-e. Khoer-aq Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq lef-euq Sanqpaq Yeqsur, aqduimaf-anr bae cawba bi kakhof-eu gharduq lawr-e. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aqjox boftaq nga. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae jeq. Zaqmar bae kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Teumirnae heu-aq Miqyaer-euq gaq-eu jeq, muiqdui dui-eu poeqdui dui-eu Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf Zaqmar tiq ghaq taef aqduimaf gharduq, mirtsaqzaq gharduq bifnaeq lef-eu tiqjeuq tiqshar taef maqngeur. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq gharduq pyeuf-eu mae lawr-e. Teumirnae heu-aq poeqdui dui-eu lafsawq pyeuf-eu. Aqjeq mirnae poeqdui dui-eu lafsawq pyeuf nga. Ardanq bae-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae aqduimaf noeqtmq-eu jeq javlar-euq mirnae, khoermae poeqdzaeq dzaeq-eu. Dzeurlar ngae aqduimaf tsawrhaqzaq iqbax mr-awr nae, shir-eu jeq-anr yatanq pu-awr shir-eu jeq-anr nae tiq ghaq maqbuq-ir nya. Nawr ngar maqaer, aqduimaf aqpoeq aqpiq zir smrmir or nae tsuif gui ka lef nar, yawqghaq navluf shir jir yaf-eu mae. Yawqghaq navluf shir byov jir yaf-eu mae. Arnavni khav arnavni ghae laer ja-euq khawf ni, arsaq saq-ir ngae yawqghaq navluf shir shir-aer, ngoer ngoer-aer, maqghawq-ir mawf khawf yaghawq-ir, maqduq panq-ir mawf yaduq panq-ir, aqduimaf shir-eu jeq-anr nae maqbaeq ler nya. Hawr nae shir-eu taf nar khawf ni aqgeu deuq ir-eu laer aqduimaf maqsiq nya. Guv duidui-awr nae shiqbuir lanma khoer kanr maqngeur-a, maqdanr nga lor-e. Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr. Teumirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur oeka khoernar, aqduimaf-anr bae noeqtmq jeq bijav lar nga. Sanqpaq Yeqsur baqdanae Sanqpaq Yeqsur daefle-euq ngae nae nae noeqtmq jeq javlar-awr, aqyawf-anr ghoe-eu aqyawf-anr jan tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf kakhof-eu jeq zanya-eu mae laer aer-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr yagaq ngae tiqjawr, arpoeq baw duidui-awr noeqtmq khar za duidui-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 12 lafkhoer aqjox aer nga aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae tiqpov aernaeq-eu, Ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef ma laer aer-eu mae. Ngaq-anr bae cantae-eu tsawrhaq yawzanr lafkhoer maqpar jawr-ar. Aerkhawf ni, aqyawf-euq daefzir lafkhoer yawshaef za taef-a laer aernaeq-euq mae lor-e. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq yawshaef pyeuf-eu, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu, dzeurlar ngae aqduimaf zanrtsuini, dzeurlar ngae aqduimaf shir-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq, maqngeur-aq maqjav-eu ya. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur-euq Kali baqdanae aqduimaf noeqtmq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur jan-anr Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu taf nar, aqduimaf-euq daefzir maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav zir za mae laer aer-eu mae lor-e. Nyiq jeq tiqjeq, aqjeq baqdanae Sanqpaq Yeqsur muiqdui dui-eu lafsawq pyeuf nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae aqdui hawr nae Miqyaer bitsaq bidzoerler-euq heu mae aqyuif aqnyir deuq. Muiqdui dui-eu poeqdui dui-eu lafsawq. Iqnan aqduimaf nymrsanr jir lafkhoer, aqduimaf aqyuif aqnyir deuq nae, aqduimaf aqda aqma nae, aqduimaf maqyaer tiqjeq-awr nar, mrbanq sharbanq-anr nae maqtsaqler ni cae-eu taf nar, aqduimaf aqma aqda aqyuif aqnyir pyeuf-eu mirnae, aqduimaf aqcawq pyeuf-eu mirnae, ghawqmyanr maqghae-aer jashaw jasawr sharnoeq nar, tiq ghaq tirghaq ngaeqcawq khofler nya mae lor-e. Dzar-ir maqngeur taf nar, iqnan aqduimaf smrmuiq smrbaw deuq nae maqngeur nar, yawhuiq yawmanr deuq nae aqduimaf cae dzaq-euq taf nar, aqjox ghae aqyuif aqnyir deuq, aqyawfmaf nae tsaqler dzoerler-eu yawawq mae la? Maqawq-a lor-e. Nar aqduimaf sharnoeq hawsher. Iqnan aqduimaf aqsur nae lavbanq-a, aqduimaf aqma aqda nae maqngeur-a, yawhuiq yawmanr deuq navmaqtser-a siq. Khoer-aq, Miqyaer nae lavbanq taq-euq mae. Miqyaer nae lavbanq taq-euq mirnae dawq maqngaeq shawq nyani, dawqpae maqjawr nyani, Miqyaer-anr maqhawmawr nyani, heulof-aer shaqluf mae lor-e. Heu aqjeq baqda mirnae nga aernar, ardanqbae sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 6 lafkhoer, khoergar-anr bae boftaq-euq aqbur oerghaq lor-e, aergha aer ma. Arbawr arsiq khoergar-anr ya hawmawr ngae yawr-aer kuirlar paq-aer nga laer, dzaq-eu taf nar yaqyuif shawrganr par anrlar nga siq laer noeq-eu baqda mirnae, aqyawf Miqyaer nae taqpyav dzaq laer aer-eu arsiq khoer pyav-awr, aqyawf dzaq-eu taef maqngeur, aqyawf-euq khaqdzer arjir ni bidzaq-euq baqdanae, khoer nae nan taf nar, iqbax heu aqdui ha lafkhoer keuvle-awr, shir-eu jeq heu aqdui ha lafkhoer keuvle-awr nae, tiqghaq-iq maqcaev dzeur nyani pyeuf-ir nga aqyuif aqnyir deuq. Dzeurlar ngae Miqyaer nae ngaeqcawq nya khawf maqngaeqcawq nya pyeuf-ir sawq. Teumirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur heu-aq, aqjox dur nga aernar, aqdui ha hawr nae Miqyaer-euq ghanrcae kaq-awr jawrle-awr bi ngaeqcawq-eu gharduq, aqyawf nar huiqdui dui-eu muiqdui dui-eu pirma geuf-awr nae, aqdui ha hawr nae Miqyaer bitsaq bidzoerle gharduq oe-eu baqdanae, heu mae aqyuif aqnyir deuq, muiqdui dui-eu poeqdui dui-eu lafsawq. Dzeurlar ngae-aq tiqghaq-iq maqngaeq cawq ler peu nga. Dzeurlar ngae-aq, aqduimaf jir ni Miqyaer nae dawq maqngaeq cawq nya nga. Guiqlanq shar-eu dawrcoeni tov maqshar nya nga. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur oe-euq baqdanae, iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur baqdanae Miqyaer jawrgar of khof lar nya mae. Caev lafkhoer khawf boftaq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma, yawtsaq yawdawr pyeuf ma. Ngaq-anr bae maqghoe-eu taf nar, tiqghaq-iq Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aqyawf boftaq mae lor-e. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr Miqyaer jawrgar aqduimaf ghofler nya mae lor-e. Smr jeq tiqjeq, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur muiqdui dui poeqdui dui lafsawq pyeuf nga laer aer-eu taf nar, aqdui ha-anr bae daef-eu saflar zir bifnaeq-eu baqdanae poeqdui dui-eu lafsawq pyeuf-eu mae lor-e. Maqkov sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 36 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, aqgeu aqmaqkaq mirtsaq khoertav jav-eu dawqtawvluf yajir-eu khawf ni, aqyawf-euq daef saflar zir khoer yashir nar, aqjeq gardanr tsoeq-a. Iqnan aqduimaf jav pyurshuir myawqganq deuq maqaer, mirtsaq tanqkhawr jav aqduimaf geufmawf-eu heu dawqtawvluf aqduimaf zaqjir-eu khawf ni, aqduimaf-euq daef saflar zir yasmq mir nar, yashir nar, tiqjeq-iq gardanr maqsoeq-a. Lor-e. Teubaqda nae iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqduimaf smrmuiq maqmuiq lawr khawf tiqjeq maqnga. Aqduimaf-euq daef saflar zir heu kakhof-eu jeq za, aqduimaf-euq daef saflar zir heu Miqyaer nae yajawr ler-eu taf nar, khoer mae. Arpoeq baw duidui jeq pyeuf-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-eu baqdanae aqduimaf taef zanya-eu taef mae. Sanqpaq Yeqsur kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav zir za mae laer boftaq mae lor-e. Ardanq bae ngae, mirtsaq tanqkhawr-eu siq bae ngae, nar, aqdaq-anr nae erwa ardanq bae ngae tiqjawr-aq, nargawr-eu jeq maqjav, shir-eu jeq maqjav, guv-eu gav-eu jeq maqjav. Aerkhawf ni, khoernae nan nae iqbax mr-eu taf nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr lavcawv-awr nae, iqbax mr-eu taf nar, khoer taf nar, aqduimaf Miqyaer-euq dawqpae maqjawr nyani pyeuf-ir mae lor-e. Aerkhawf ni iqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghoe-awr nae khoergar of khof ler nya nga. Ardanq bae ngae nae Miqyaer nae aqdui ha-anr bifnaeq-euq daef-eu saflar zir, aqdui ha-anr bae dawv-anr naeqtaq-euq saflar zir, saflar khoer hmq-anr bae of khof ler nya nga lor-e. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-eu baqdanae taef mae. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daef-eu heu tiqhaer larhaeq taef-a. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf nae tiqhaer larhaeq taef daef-eu heu, nyirshawr paeqbaf ghawqmanrni ghae gar keuvni tafler-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan nawr yawmuiq-aer jan-eu taf nar, iqnan Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu taf nar, aqduimaf nyirshawr paeq mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer nae laqkhaq caer tavni ya jawr-eu mae. Aerkhawf ni, aqduimaf Miqyaer maqhageuf, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf taf nar, tser lafkhoer boftaq, aqduimaf-euq irduq khoer-aq siqbuir lanma taef mae. Khoerjir ni mqmaq maqbyav zarzir maqshir nya-eu partanr bae aqduimaf oergar yajawr-aer mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui ha-anr bae daef-eu saflar zir bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur ghoer nae taef aqduimaf kakhof-eu jeq, Christmas yamq lafkhoer aqduimaf jir nae aqcawq-anr lafsawq bif-eu laer laeqhmq taq-eu paq. Hawr nae aqcawq jir nae aqduimaf-anr lafsawq bifnaeq lar-eu paq. Heu-aq arbar bimawr lar khoer-aq, Miqyaer nae aqduimaf-anr bae bifnaeq-euq lafsawq poeqdui dui mae laer arbar bimawr lar-eu taef. Teumirnae lafsawq za gar bif gar khoergar taef nuikhanr shir-awr nae taqjir. Aerkhawf ni, iqnan aqduimaf aqdir mar mar-aer Sanqpaq Yeqsur ghaq za maqlor. Sanqpaq Yeqsur ghaq hageuf maqlor. Nawr Sanqpaq Yeqsur ghaq hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur heu arjan-eu taf nar, nawr-aq nuisar of duidui-eu tiq ghaq pyeuf-awr, mirtsaq khoertav nae poeq-eu muiqdui dui-eu lafsawq zataq-euq ghaq pyeuf mae lor-e. Teumirnae Christmas yamq lafkhoer yawqghaq navluf Miqyaer bosav, yawqghaq navluf guiqlanq bif luf lawr, guiqlanq ma.